Александр Ильянович, эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫул вӗҫнелле сирӗн институт ӗҫчахӗсем питӗ интереслӗ пӗр тӗпчев ыйтӑма хутшӑннӑ. Вот ҫак ыйтӑм пирки малтанлӑха мӗн калама пулать? Ҫапла кунта пирӗн институтра ӗҫлекен кунта Каталони ҫӗршывӗнчен, Испанирен пирӗн пата ӑсчах килнӗ. Вӑл Раҫҫей Чӑваш Республикине, вӑл ячӗ Эктор Алси фонд. Вӑл пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче тата пуҫласа аштав уйӑхӗччен Чӑваш Республикинчи сакӑр хулара, унта Улатӑр хулисӗр пуҫне ытти пӗтӗм хулара ыйтӑм ирттернӗ. Кунашкал ыйтӑм эпӗ ӗнтӗ малтан ирттернӗччӗ Мускаври чӗлхе пӗлӗвӗн институтӗнче ӗҫлекенсемпе 24-мӗш ҫулта. Ун чухне Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Тӑвай, Елчӗк, Вӑрнар, Элӗк ҫак районсенче ҫамрӑк маршрутпа ыйтса тухнӑччӗ. Ун чухне эпӗ ҫак чӑваш чӗлхи мӗнле упранса юлать, ашшӗпе амӑшсем ачисемпе мӗнле калаҫаҫҫӗ, хальхи вӑхӑтра ачисем миҫе процент халӑхӑн чӑвашран. Эпӗ ун чухне ялсенче ҫӳренӗччӗ, ял тӑрӑхӗнчи чӑвашсем, чӑваш ачисем мӗнле хальхи чӗлхене мӗнле пӗлеҫҫӗ, мӗнле усӑ кураҫҫӗ ҫавӑнпа тесе. Хальхи халь унтанпа кашни ҫул тенӗ пекех пирӗн социологи пайӗнче ӗҫлекенсем ыйтӑм ирттереҫҫӗ. А кунта халь тӗллев пулнӑ хулари шкулсенче миҫе процент чӑваш вӗренет, ашшӗ-амӑшӗ вӗсенче чӑваш пулни ӗнтӗ. Тата чӑваш чӗлхине пӗлес туртӑмӑн лару-тӑрӑвне тӗпчесен ӗнтӗ. Ҫапла. Ҫак шкулта вӗренекенсенчен килте чӑвашла миҫе процент калаҫать, ашшӗ-амӑшпе ӗнтӗ, аслашшӗ асламӑш, кукашшӗ кукамӑшсемпе, пӗрле вӗренекенсемпе. Тата вӗсем чӑваш чӗлхине хисеплеҫҫӗ, хисеплемеҫҫӗ, юратаҫҫӗ, юратмаҫҫӗ. Ҫак тӗллевсене тупса палӑртас тӗлӗшпе Эпӗ ыйтӑм ирттернӗ. Александр Ильянович, эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, эсир пӗтӗмӗшле хальлӗхе ҫак тӗпчев ыйтӑма пӗтӗмлетӳ ӗҫӗсем туман. Ҫавӑнпа та хӑҫан эпир пирӗн халӑх ҫак тӗпчев ыйтӑмӑн пӗтӗмлетӗвӗсене илтме, курма, пӗлме пултарать? Кунта савӑнмалли сахал темелле. Нумай кил-йышра хӑйсен ашшӗ те амӑшӗ те чӑваш пулсассӑн та ачисем чӑваш, чӑвашла, ачисемпе чӑвашла калаҫмаҫҫӗ. 1%, 2% ҫавӑн пек пӗтӗм халӑхӑн. Е чӑваш чӗлхине чӑвашла калаҫас пулсассӑн та ытларах вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ҫакӑн пек Вот шкулти хӑш ӳсӗмри ачасене тӗпченӗ Кунта кӗҫӗн ҫуллисем ӗнтӗ хӑйсене лайӑххӑн хальлӗхе вӗсем ӑнланса ямаҫҫӗ ӗнтӗ хӑш халӑх пулни те, мӗн чӗлхе тӑван чӗлхе пуль, тӑван чӗлхе мар, ӑна ӑнланса ҫитеймӗҫ, ҫавӑнпа аслӑ ҫулхисене тӗпчесем. Тӑван йышӗ пӗлекенсен йышӗ шел пулин те, чӑваш халӑхӗ шучӗ чакнинче тата пысӑкрах утӑмсемпе чакса пырать. Чӑвашӗ хӑйсем ҫыннисем юлаҫҫӗ, анчах та чӗлхине чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхине ҫухатаҫҫӗ. Вӗсем урӑх халӑх ҫынни пулса тӑраҫҫӗ е чӗлхине пӗлмеҫҫӗ? Нумайӑшӗ ҫак ҫынсенчен, паллах, хӑйсене чӑваш теме те пӑрахаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ чӑваш пулассӑн та, кунта ҫакӑн пек ман кунта ҫыннисем пур тӗпчевсем тӑрӑх. Унта ашшӗпе амӑшӗ чӑваш ҫемьерен хӑйсене чӑваш тесе шутлакансем 93% ӗнтӗ. Тепӗр 4 проценчӗ хӑйсем вырӑс тесе шутлаҫҫӗ. Ҫавӑн пек. Кунта чӑвашсемпе вырӑссен ҫемйисенче 37 проценчӗ чӑваш, 55 проценчӗ вырӑс. Тепӗр 7% ытла кунта чӑваш та вырӑс та тет, икӗ халӑх ҫынни тесе калать ӗнтӗ. Хӗвелтухӑҫ енче эпӗ Куславкка хулипе Сӗнтӗрвӑрри хули. Вот унта ҫакӑн пек лару-тӑру вӗсем ҫумнах вырнаҫнӑ, пӗр пек ӗнтӗ калӑпӑр условисем тесе вырӑсла каларӑм ӗнтӗ халь кунта. Анчах та Куславкка хулинче хӑйсене вырӑс текенсем вырӑсла калаҫакансем ытларах Сӗнтӗрвӑрри хулинче ҫакӑн пек вӗсен йышӗ самаях сахал. Чӑвашсем тӑван чӗлхинчен писни сахалрах тӗл пулать. Ҫакӑн пек вӑл улшӑнусем мӗнпе, расналӑх мӗнпе ҫыхӑннӑ? Тен, Сӗнтӗрвӑрри кунта тен пулӗ пирӗн унта тӗнчепе палӑрнӑ ҫынсем те пур. Тӗнче уҫлӑхне ҫитсе чӑваш ятне космос шайне ҫитенӗ ҫынсем те пур. Тен ҫавӑнпа та пуль ӗнтӗ. Чӑвашӑн ятлӑ-сумлӑ ҫыннисем ҫуралса ӳснӗрен тесе шутлатӑр ӗнтӗ сир. Тен ҫавӑнпа Ҫавсенчен пӗри. Ҫавсенчен пӗри ӗнтӗ. Пӗр сӑлтавӗ анчах вӑл. Вӑл пӗтӗмӗшле калама ҫук ӗнтӗ, ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ тесе. Анчах та кунта хальлӗхе ку тӗпчевсенче ҫавна уҫӑмлатма тӑрӑшнӑ. Халь пӗтӗмлетӳсем халь пӗтӗмпех тишкерсе тухман, халь ҫакна пӗтӗмлетӳ туман. Ку халь ӗнтӗ ҫак сӑлтавне уҫса паман хальлӗхе. Унта таса кайса тӗпленех темелле. Ҫак ик хулара, ҫумӑн хулара пӗр пек условисенче пӗр пек вырӑнта вырнаҫнӑ ҫумӑн. Мӗншӗн ҫапла питӗ пысӑк уйрӑмлӑхсем тӗл пулаҫҫӗ ик хулара. Эпӗ ӑнлантӑр ӗнтӗ кун пек ыйтӑмсем ирттермесӗр хӑнӑхнӑ. Анчах та мана хальхинче пӗр интереслӗ самант кӑсӑклантарчӗ. Ку вӑл ҫак ӗҫе, ҫак ыйтӑма. Каталонинчен килнӗ ӑсчах хутшӑнни. Ку енӗпе, паллах, ӗҫлекенсем пур. Чӑваш Республикинче пединститутрах, институтрах кунта ӗҫлет. Иванова Наталья Михайловна, кунта Валентина Григорьевна Харитонова вӑл ҫак ыйтусемпе ӗҫлет. Истори пайӗнче ӗҫлет, вӑй хурать халь вӑл. Испани вӑл ученый купен Чӑваш Ене, унӑн мӑшӑрӗ пирӗн Чӑваш Республикинчен, Чӑваш Енрен. Мӑшӑрӗ кунта пулнӑ май, вӑл кунта куҫса килнӗ халь, Раҫҫейре пурӑнать, Шупашкарта пурӑнать. Вӗсем кунта халь ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Ачи ҫуралнӑ кунта. Арӑмӗ, паллах, ун чӑваш мар тет, вырӑс. Анчах та вӑл халь хӑйӗн ачине вӑл виҫ чӗлхе вӗрентетӗп тет. Хӑйӗн каталон чӗлхине, чӑваш чӗлхине тата вырӑс чӗлхине. Питӗ кӑмӑллӑ. Тин кӑна маналла лекрӗ питӗ калӑплӑ, сумлӑ кӗнеке. Ӑна Казахстанра кӑларнӑ пулас. Вӑл современный тюркологи ярӑмран унта пирӗн паллӑ чӗлхеҫӗсен ӗҫӗсене те асӑннӑ. Ӑна эсир йӗркеленӗ пулас. Ҫав ӗҫсен авторӗ эсир пулнӑ май, ҫавӑнпа та тӗплӗнрех каласа пар-ха тӑрӑшнӑ пирки. Кунта пирӗн Чӑваш Ене анчах кӑсӑкланмаҫҫӗ. Халь пединститут Казахстанда пӗтӗм тӗнче театр академийӗпе ҫыхӑну тытать. Вӗсемпе ҫыхӑнса пединститутра ӗҫлекен ӑсчахсем, кунта Юрий Николаевич Исаев, халь эпӗ ҫырнӑ кӗнеке, унта кун ҫути курнӑччӗ, 2011 ҫул вӗҫӗнче, 12 ҫул пуҫламӑшӗнче. Халӗ тата вӗсем ыйтнипе Театр академийӗнче кунта Мускава пурте пӗлекен кунта Насилов Дмитрий Михайлович Насилов профессор та пур. Казахстантан, Раҫҫей Федерацийӗнчен, Дагестанран хутшӑнса ҫак вӑхӑтри ҫак театр чӗлхисем мӗнле аталанса пынине тӗпчекен пысӑк сумлӑ кӗнеке кӑлартӑмӑр. Кунта ҫичӗ автор хутшӑннӑ ӗнтӗ. Кунта та ку таранччен ҫак пирӗн чӑваш ӑсчахӗсем пурнӑҫланӑ ӗҫне тӗпе хурса, кунта хам тата ялти хулари, ялти ҫынсем ыйтса пӗлсе, анкетӑсемпе парса валеҫсе, унта вӗсем хаклӑ теп ӗнтӗ, культурные ценности, кунта кил-ҫурт, атте-анне ҫавсемпе мӗнле ӑнланаҫҫӗ вӗсем, мӗнле сӑмахсемпе ҫыхӑнаҫҫӗ, мӗнле ӑнлавсемпе ҫыхӑнаҫҫӗ, ҫавсем пирки тени пулнӑ, кунта анкетине кӗртсе панӑ пӗтӗмпех кунта вӗсем. Чӑваш чӗлхин лару-тӑрӑвӗпе эсӗ Аттем Петрович Хусанкай кӑсӑкланнӑ кунта, Геннадий Анатольевич Дегтярев, Иван Андреевич Андреев, Виталий Петрович Иванов, Иван Иванович Бойко. Вӗсем пирки вӗсен ӗҫне пӗтӗмӗшле кӗскен хак панӑ ӗнтӗ. Вӗсем мӗнле ыйтусене хускатнӑ, ҫакӑн хӑйсен ӗҫӗсенче мӗнле ҫутатса панӑ, вот хальхи вӑхӑтра лару-тӑру мӗнле, ҫавсем пӗтӗмӗшлех кунта илсе пама тӑрӑшнӑ. Ну, калаҫа тӑрӑшнӑ. Вот хальхи вӑхӑтра чӑваш чӗлхин науки мӗнле аталанса пырать пирӗн? Ун ӳсӗмсем пур-и? Ӳсӗмӗсем, паллах, пӗр вырӑнта тапратса тӑма пӗлсе калама ҫук. Аталанатпӑр, халь кӗнекесене тӗпчесе ирттеретпӗр. Михаил Иванович Скворцов халь юлашки вӑхӑтра вырӑсла чӑвашла словарь кӑларчӗ тин ҫеҫ. Икӗ томлӑ пысӑк халь ҫӗнӗ словарь. Пачах та малтанхи кӗнеке мар вӑл тӗп кӑларнӑ тесе каламалла мар. Ҫӗнетсе, хушса кӑларнӑ хальхи вӑхӑт ыйтнине. Кунта института, кунта пирӗн библиотека, ӑслӑ библиотеки пур. Унта пирӗн института кӑларакан кӗнекесемех пирӗн нумай ҫулталӑкра вуншар кӗнеке кӑларатпӑр. Чӗлхе пӗлӗвӗ аталанать ӗнтӗ, анчах та хальхи вӑхӑтра кӑлатпӑр. Тепӗр такам пулӗ пирӗн чӑваш чӗлхине тарӑннӑн тӗпчес текенсем, чӗлхе историне тӗпчес текенсем халӗ сарӑланса пыраҫҫӗ. Ватӑ ӑсчахсем пирӗн, шел пулин те, пурӑнма уйрӑлса кайӗҫ ҫамрӑксем. Ку ӗҫпе ӗҫлекен ҫамрӑксем ҫукрах. Сахалрах хальлӗхе. Правительство шайӗнче йышӑнусем тумасассӑн ҫав чӑваш чӗлхине аталантармалли ҫе программа тусассӑн кашни утӑмра, кашни ҫул мӗнле ӗҫ пурнӑҫламалла е ҫӗнӗ пусӑм, кашни пусӑмне, кашни утӑмне ҫырса хурсассӑн тӗплӗн канаш унта мӗн тумалла, мӗнле кӗнеке тумалла, мӗнле специалистсем хатӗрлемелле, ӑҫта хатӗрлемелле, мӗнле, мӗнле ҫак юхӑмпа Чӗлхе науки аталанать тетпӗр, чӑваш чӗлхи аталанать тетпӗр. А ҫавӑтрах чӑвашла пӗлекенсен йышӗ сахалланса пырать. Ман пек вӑл. Ӑна мӗнле чармалла ҫак тенденци? Шел пулин те, вӑл чӗлхе науки аталанӑвӗпе чӑваш чӗлхи халӑха усӑ курас шайӗ пӗтӗмпе ҫыхӑнсах тӑман. Кунта вӑл халӗ калӑпӑр глобализаци тесе пӗтӗм тӗнче ҫавӑн пек хӑрушлӑх пулӗ. ВСМ тен акӑлчана тухса пыраҫ пуль нумайӑшӗ ӗнтӗ. Хула пурӑнакансем нумайӑшӗ калаҫ, Мускава пурӑнакансем калаҫ те, ачасемпе вырӑсла калаҫмаҫҫӗ, акӑлчанла анчах калаҫаҫҫӗ. Хӑйсем вырӑссем те, е ытти халӑх ҫыннисем. Ну, вӑл ытлашши палӑрса тӑмасть ӗнтӗ. Вырӑссен калӑпӑр вӗсем ун пек пысӑк хӑвӑртлӑхпа чакса кайни ҫук. Чӑвашсем, паллах, вот ҫак хӑвӑртлӑх, хӑвӑртлӑха асӑрхама пулать. Ҫапла. Халӗ хула ӗҫ мар, ялта та кайсассӑн. Ашшӗ-амӑш чӑваш, ялта пурӑннӑ, ялта ҫуралса ӳснӗ. Анчах та ачисемпе вырӑсла калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑйсем ялта пурӑнакан ҫынсем пулсассӑн. Ҫав йышӑнусем тумасассӑн ҫав кунта ытти ҫӗршывсенче пулсассӑн хӑй вырӑнӗнче лайӑх утӑм пулнӑ. Чӑвашла пӗлекен ҫынсене, ик чӗлхе пӗлекен, ик патшалӑх чӗлхине те пӗлекен ҫынсене укҫа парса хавхалантарнӑ. Чи малтан чунра чӑваш пулмалла ман шутпа. Ҫапла? Ҫапла. Хӑв чунпа чӑваш пулни туса илмест, ҫана ӗненмесессӗн, ҫана йышӑнмасассӑн, хӑв чӑваш пулнипе мухтанмасассӑн, кунта, ман шутпа, влаҫ еннелле улшӑнусем кӗтме йывӑр. Александр Ульянович, ҫакӑнпа пирӗн калаҫу вӗҫленсе пырать эпӗ лам тӑрӑх. Ҫакӑн пек ӑш-пиллӗ те кӑмӑллӑ калаҫушӑн тав тӑватӑп сире. Малашне те тӗл пуласса шанатӑп.